remember the story of the lady who was stripped naked for stealing beverages from a pharmacy shop in Delta State? The lady has finally come out to speak on her own side of the story. If you don't know anything about the story, here is a bit about the story. This lady went into a pharmacy shop in Delta State, Aboh to be precise, and stole from the pharmacy shop some beverages like milk, Milo, and what have you. And the story has it that the lady's child was hungry and she needed to feed this baby, which made her to do this act just because of perhaps maybe she didn't have enough money. And the pharmacy owner definitely caught her and felt the best punishment to give her was to strip her naked. Yes, people came to the lady's aid and the pharmacy owner was arrested. And finally, the lady has come out to talk or to speak. This person wey dey inside this video so na peculiar o. Wey dem dey talk say e thief for Winmark, that Winmark wey dey near Fidelity Bank for Lagos Asaba Road. Na me dey show for inside this viral video so, as una dey see am so, na me be this one, na me be peculiar. This time, I wan dey thank everybody for their effort, for una concern. I say una do well o, una do well. Both the lawyers, the human rights dem, even the DPO of Owo-Igbo, Baba of Owo-Igbo station, Baba, dey thank you. I say you do well. God bless you. This time, I wan still make una know say me, I don already make peace. I've made peace with God. I've made peace with myself. And I've also made peace with all the workers wey dey for Winmark, wey dey work for Winmark. I've made peace with everybody there. And I don't want to make case with them. I don't want to make case with them. Ehen, I don't want to make case with anybody. I beg. And in terms of those that are calling me, sending my account number, please. I beg, I dey beg una. Make una stop dey share my account number inside social media. I dey take God beg una. So, and if una dey see me for inside this video so, no be say person force me o, make I go do this video. I dey do am. This video come out for my mind. I say make I show up this video. Make I show up video. Even both those people sef, even those ones wey dey collect money on my behalf. So, no, I beg, make una stop dey collect money on my behalf. And I wan still thank those that wey don send me money come. I say una do well. Later I go make use of those money, and I go still show appreciation for those people that sent me money. Those people that are still collecting money on my behalf, please, you people should stop collecting money on my behalf. I beg, I take God beg una. So, and if una enter inside social media, una go see wetin dem dey talk, plenty things. Say I don born, I dey breastfeed, their husband die, say no be my husband, say me I never marry for my life. Even dem dey even dey talk say me, say dem don cut my hair, dem don barb my, say my hair, una dey see am so, my hair dey, nobody cut my hair. Abeg, make una dey talk wetin una eye see, abeg, I dey beg una. Make una no dey condemn my name again. I take God beg una, abeg. This small video wey I get to tell una for now. I'm still coming back with another video. I go show up and show appreciation for those.